Balok din bapong mure mure, hingiri ujule, alpaloni hajebong ni hole, hamakkai hobe muiyo jem. Siyen otto mono duk lage. Ina hoide ami etto duk guri, etto haduni guri, rete gum nei, sogot gum nei, pani nei gurinei, bhat nei pedot gurinei, etto duk guri oi, ecche mui mo jadot judi git gedung, hodo sot ekkan platform pedung ni, hintu mui se jagat no geni, ikkunu mui Changma somajot git gangor. Ju ju patturu turu gojangor arok geda Changma Ro channel-or toppettun hojpana mojabo parjar gorongor bekkuno loge, sei lok ar jidukkun viewers ago. Ami ikkini mui agong Sourav Changma, loge age amar Mizoramor, Bharodor Mizoramor poinangi artist, git giye gola habil, dangu Akash De. To ami tare ecche gorba hijebe peye. Ami tattun ecche gidor hoidene, gidor jogodor hoidene ami tattun digor hoda parjar guribong se lok. Ami ekkena tattun hoda batta, digor hoda batta pujor tar guribong. Bego pille Akash da tore ju ju gojangor Changma Ro channel-or toppettun. To sin porijoy ekkena amar viewers-or udije ekka dibini. Patturu turu Sourav babu, ar mo nangan do Akash De, hodo hoyekjone sino, hodo hoyekjone no sino, gido maddome sini paro, ami do hono sob somoi face reveal guri no pari. Pijedi te. Ar mui Kamalanagar Mizoramot thang idu. Ar ei mui git gana bolte mui sigonottun dhuri mor bahut dap ei git ganagan arombo gocchong. Te git arombo gocchong, te se poredi hoyekko git geyong, hoyekko iye release no diye bade pojjonto release oi jeyegoi. Te se pore pore sigunot hono porisoy no pang. Ei hoyek din pore porisoy pana. Accha, te tui ikko mane judo jat ijebe, mane ikko Bangal ijebe ai tui judo jadottun belong goroj judiyo ba. Te mane tor Changma gido ugure tor interest an, mane Changma gido ugure tor mane hojpana se jinissan hidikke guri ecche monot ekka hobe ni huli? Git gana Changma, actually mui Changma hoda do sigonottun dhuri sikkong, hokke sikkong siyen do hoi no parim. Git gana bolte mui agedi mor do dab elo Bollywoodot git gebar, hintu sobonan setto doge jei no pare. Mui se poredi seyonge mane hononi amar Changma gidot try guri sang, jodio mane chance pele do pelung. Ei git geba poredi sange ekko por ekko mane aste aste guri git ecchon, sekke mui mane senekke git gei di no parong bekkunore. Aste aste mane develop an bekkunottun oi jalloi. Accha, te bego pille ami iyan ekka janibong Akash da tottun. Tui ajole tor jormo hudu oye, te tui mane ei CATC Changma gunoi hidikke guri tui tara loi connect oyoj, ba hidikke guri idu tor ejana oye, se ejanar porettun dhuri tui mane idu git ga docchoj, CATC Kamalanagar music industry ugure, git tit banana ugure tor mane connected oye jeyoccho tara loi. Mane siyan tui ekkana hobe ni, jormogan hudu oye tui ar hidikke guri connect oyoj tui tara loi? Jormo mor idu oye Kamalanagar, ar mo baba jormo olode Demagiri. Te aju dagi 1962 tara Bangladesh elak, sekke Pakistan amolot mane juddo harone tara sittun ama Hindugun bekkun mane ei peyon, ejo oitun sidu se hangamagan jo oi. Ei sittun da aju hijeni ei ecche Bharodot. To aju nangan hi da? Mo aju nangan Jagadish Chandra De. Edo ikkunu sorgiyo. Ar tai se pore baba dagi idu ecchon, eba poredi ei mane ejo pojjonto struggle solette. Accha. Te tui ei je music jogodot mane gan gidor jogodot mane bekkunor ekkan inspiration ba ekjonottun inspire onei oi ami git sigi ba git ami gei, mane sidik guri gom lage. Ami jemon bekkunor ekkan hi hoi, Bollywood singer jemon Arijit Singh age, tare denedi duniyar obedor mane sidikken git geye habil dingilon. Te tui mane tor basically tor music icon honna elo, tui hattun inspired onei oi tui mane git gana tor se jinissan ussuni monot ussuni piyoj tui siyan ekka hobe ni? Mor inspire ekmatro Kumar Sanu, ar se loge aro dijon agon, Shan ar Sonu Nigam. Ei tara tinjon mor, ei tara tinjonore mui follow gorong ar tara git sunong. Ei tara sini git gana mono no bappong git gem gurinei, hintu settur do gei no janong ei, mane ekka ekku je noi ai. Accha, te ami tottun ki viewers uni tarar toppettun ar amiyo tore ekka hujuli guribong. Tor dol gidor moddhe ekko dol git mane ekka to midi sure ekkana amar viewers unor uddije ekka gei sune de. Ekkana siyan hujuli tore. Ami do studio jekke recording guri, ekko ekko word clear guri arai gei. Te mane ekbar no ole duibar, duibar no ole mane motamoti siye suddo guri. Hintu inguri live gana do bul juk oi, judi bul ole viewers maaf goccho bekkune. Ar bego agon, te mui mor begottun mane ei gitto ekka dol pang, ar bekkune ei gittotte more hojpana don, more sinnon. Se gitto mui gemme, judi bul ole bekkune viewers maaf goccho. Balok din bapong mure mure, hingiri ujule, alpaloni hajebong ni hole, hamakkai hobe muiyo je, sene tore hoyong sujuk pene. Oh. Otali patturu turu. Te ei je gitto geyot da, mane ei gitto ajole honna juk liye, ei gidor bonabo album-o honna baneye ba gitto honna produce gocche, iyan ekkana tui ekka bangi hoi dibi ni? Ei gitto ama dangu legendary singer Noyon Moni babu. Te lekke ar te nije gojabo de. Ar mui geyong ar amar begottun iye priyo silpi iye Tripurattun, Tripura rajyottun ei Trishna di. Te mane etto dol guri tatte gitto mane bek bej guri pudu itte. Ar ei gitto, te ei mane Noyon Moni babu more tinno git de total. Te tinnottun mane iye sekke lockdown, first nuo nuo lockdown jekke oye more bar bar hor iye tinno git age. Tui gej sigun, ei sigun iye gocche. Te lastedi tinnottun mane hubo gem, hubo gem select guri no parong. Te dibe select gocchong sittun guri arai. Ikkunu mui jibe Alpaloni gitto geyong sibe Noyon babu gebar elo. Te mui iye sob somoi mane iye suni suni elung gitto, iye se guide-to ai. Te jeredi Noyon babure honge, jedine vocal dibar hoda elo, sedine te Noyon babure honge gitto mui gang, ubo tui gang. Te Pejango gitto te geye, ar Alpaloni gitto mui ar Trishna di dijone geye. Accha, patturu turu. Ta tottun da arekkan pujor guribonge olode, mane, tui je ei CADC Art and Culture Department-ot mane git tit gana, ini mane tore honna, bego polle tore honna sujukko di, tore honna mane idikken gurine ei hamot sujukko honna tore di, siyan tui ekkana judi hobe, hole kom. More sujug mui bahut agettun dhuri iye sekke 2014 senekke obo, 2014 Ingreji. Ami Edison babu dange, Edison babu amar te ekko legend, bahut purono singer. Ei tare hoi ai mui ekko git peyong tattun, ei Sudu Ola Doctor Hiye Rongan, sibe mo first git. Te se pore sibe ekka ek line ekka sune de ekkana. Gitto. Sudu gola doctor heye ronga, hari nile bon tui mor porana. Sudu gola doctor heye ronga, hari nile bon tui mor porana. Ei gitto mor bego first gitto elo. Te se poredi Priyanka babu loi jogajog oinei ei Gaburi mo loge aina, te mobile number Dolby, ei tar at dhorinei mane ei gittun jigun mege sunor ikkunu, ar recently party song ecche. Aro next aro item song ekko ebar age. Bekkune hojpana dibo dai. Ta last message tui jigun agon, jigune git hojpan, gitor jogodot mane Changma git hojpeye agon, Changma jador git jigune hojpan, tarar udije tor hi message dibar age nahi, to mono sidottun hi hobar saj, tui huline hoi paribi? Mui message dibar sange, mui do ekko bejat Bangal, bahut manje mone ei agedi mui Jummo Times-ot interview dong, sot bahut hissu hoda iye gora guri gocchon, comments gocchon dekkongoi. Te siyen ottonto mono duk lage. Ina hoide ami eto duk guri, eto haduni guri, rete gum nei, sogot gum nei, pani nei gurinei, bhat nei pedot gurinei, eto duk guri oi. Ecche mui mo jadot judi git gedung, hoito sot ekkan platform pelung ni, hintu mui se jagat no geni, ikkunu mui Changma somajot git gangor. Hoito more welcome gorana jagaganot more ei trolling iye goronne, se ekkan mono duk lage sen. Jo mane sini iye avoid guri arai jo ejo pojjonto no gangor. Prai ek bojor doge no gang, hono git release no oi, hoito bege hobor po. Recently aro ei Priyankar babur adara, ai, ado dhorine aro git dibe, ei bojor ba mane ei bojor bidire paccho release obar age. Te Ecche hinang hoide amar bekkunottun ekkan talent age, sigon ho, dangor ho, mile ho, morot ho, bekkunor talent age. Mui aja gorim bana ami gebonge siyan noi, tumiyo ejo, tumiyo git go. Ar begor talent ani degogi. Ar Changma somajchan aro jettur paro bege pode tulibar chesta guriba de. Otali patturu turu tor valuable time an mane to monga oktobo ama Changmaro channel or loge somar denai, tore ektal gurine otali patturu turu gojir. Olode patturu turu. Ar viewers bekkune ei Changmaro channel ore je sombol goccho, share goccho, ar bege subscribe goccho, ar channel o bekkune sebonge. Thik age, patturu turu.